Sedangkan adalah pernyataan dan nyang keulhèe, yaitu termasuk dalam senih penerima zakat adalah senih fakir. Artinya, salah sidroe daripada ureuëng nyang hak teurimong zakeuet adalah fakir dan akhirnya nyang laén. Adakala fakir, adakala miskin. Demikian pula na hal laén nyang disyaratkan menerima fidyah puasa itu atau sembahyang adalah juga fakir atau miskin. Penerima zakeuet fakir miskin, penerima fidyah puasa juga fakir miskin. Maka fakir miskin nyang bak penerima zakeuet fitrah, zakeuet padé dan zakeuet mal nyang laén, penerimaan fakir miskin bak penerima kira fidyah puasa nyang resmi, samakah kriteria fakir dan miskin pada masalah zakat dan fidyah? Adalah pengertian fakir miskin bak teurimong zakeuet ngon bak teurimong fidyah na sama? Atau na beda? Meunyoe bak fakir miskin bak zakeuet, nyoe definisi. Bak fakir miskin bak teurimong fidyah, termasuk fidyah puasa, peue lom nyang termasuk fidyah kira-kira jih kafarah seumayang. Na sama ureuëng fakir hideh ngon fakir nyoe? Meunyoe sama, sama dengan soe nyang jeuet cok keu fakir miskin zakeuet, harôh fakir miskin nyan nyang jeuet cok fidyah puasa ngon kafarah seumayang. Meunyoe hana sama, mungkin adalah mohon penjelasan daripada yang pemateri yang keulhèe, yaitu yang akan disampaikan oleh Walid di Samalanga atau Walid Haji Nurul Syahri. Kepada Walid, mohon memberi penjelasan untuk adalah materi yang keulhèe niko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Dengan bantuan Allah, taufik dan hidayah, riayah dan maunah kepada geutanyoe mandum, bak beungoh yang sangat amat berbahagia nyoe, ka neubri keuseumpatan nyang bersahabat, suasana yang nyaman, keadaan yang tenang untuk mengadakan suatu acara muzakarah ilmu sebagai majlis ilmu, di mana majlis ilmu adalah neupujoe oleh Rasul, "Man hadara majlisal ilm," soe nyang jak majlis ilmu, meunyoe mati, mati syahid, meunyoe udeb, udeb berbahagia. Maka dengan ka sehat badan, ringan pikiran, ka ringan langkah keunoe, suatu nikmat Allah, seyogianya kita mengucapkan alhamdulillah. Ya, keubeurayeuk dan rahmat. Mai tu ujeuen, pawang ujeuen hana tundang uroe nyoe. Dan beukina nyoe hana ujeuen. Hana gundang lé Abu. Hana udah pawang ujeuen, dak ujeuen han. Ini hormat deh. Rahmat dan sejahtera kehadiran besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada al dan sahabat beliau sekalian. Terima kasih dan penghormatan kepada Abu nyang po teumpat nyoe, mudah-mudahan neupanyang umu lé Allah, sihat badan, dapat dibina umat geutanyoe mandum keu jalan nyang benar. Dan secara umum jih kepada Pak Forkopimda, baik dari kabupaten maupun kecamatan, terus kepada desa, kepada seluruh para hadirin, para hadirat, teungku-teungku yang berbahagia, teristimewa kepada para materi. Pertama, kepada Abu yang dari Banda Aceh, Abu Madinah, dan Abu dari Aceh Barat Daya, dan Abu dan Abati, dan Ayah, Akhi, Ceh, Babah, Sarah Teuba, Sareh Teuba. Ha, nyan adalah pemateri pertama. Thankful, Abu. Barakah na. Ha, alhamdulillah. Ha, kana nyang lanjut Abu sinoe. Ha, bèk kamoe-kamoe tuha sabe. Ha, kana Abu Sarah Teuba dan mungkin saja banyak sekali ulama-ulama yang dicalonkan, yang dihasilkan oleh Buya Pasi. Ulôn tuan lakèe meu'ah sira-ira jih karena watèe terbatas, sebenarnya ulôn tuan kurang sehat. Ka baroe ka troh kurang sehat, teuma karena teumuda-muda, ya Allah, ya Tuhanku, Neubri keuseuhatan ulôn tuan untuk dapat memenuhi undangan daripada Abu di sinoe dan teungku-teungku dalam sangat-sangat berbahagia. Dan terima kasih juga kepada Abu pengantar acara, nyoe teukeudi miseue seb ka kheueh neujok keu gob Abu watée nyoe. Meunyoe leubeh, bék neutarék, ka ubé na roi. Ulôn tuan teumasok geubeuratkan zakat seunéh fakir miskin. Hana peue tanyong lé, Aceh daerah miskin. Peue lom? Mandum cuco zakeuet. Ya kan? Meunyoe teukeudi fakir miskin nyoe tadong dalam, peue kheun istilah daripada pejabat nyoe ataupun lé sona soe lôn lé siaban ureuëng-ureuëng daerah nyan keuh. Nyan ureuëng nyan geutanyoe teumasok bahagian miskin. Karena miskin nyoe gét bacut ketimbang fakir. Jadi, nyang pertama ilée, deungon na uroe nyoe, maka terjawablah daerah Aceh nyoe daerah miskin. Toh nyang kheun miskin sebenarnya dalam syariat. Meunyoe miskin dalam nanggroe, nyoe dalam pemerintah, nyoe Aceh daerah miskin. Cuma, insya Allah mungkin watée na gubernur baru, nyoe na geujak calon gubernur depan. Talakée beudaerah kaya. Ya, meunyoe mantong daerah miskin, berarti jasa cintang. Sidang jamaah yang berbahagia, karena bertitik tolak pada kata-kata lil fuqara, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Nyoe zakeuet nyoe geuyue keupada fakir dan miskin, nyan sentral jih. Keunan nyang sebenarnya. Adapun seunéh-seunéh nyang laén, karena fakir miskinnya juga. Ureuëng mutang karena fakir miskin cit maka tayue. Lam miet teubeurôh lagée nyan batée takalon cit untuk fakir miskin. Ataupun dibulatkan adalah untuk may yahtaj, ureuëng nyang peureulée, nyang membutuhkan, keupada nyan nyang Allah geubri zakeuet. Jadi makanya fakir miskin nyoe adalah ureuëng-ureuëng nyang memerlukan, nyang membutuhkan. Meunyoe dalam istilah, meunyoe dalam mazhab Imam Malik, dalam mazhab Syafi'i, antara miskin dengan fakir nyoe geubeda. Dan meubak Syafi'i, mazhab Syafi'i, nyoe fakir leubeh ubeut, leubeh jahat atau leubeh kureueng daripada miskin. Meunyoe bak Malik, miskin leubeh daripada fakir. Batée tapeurak antara lintah mazhab, fakir nyan keu miskin, miskin nyan keu fakir. Nan mantong. Teuma tinggai lakée leubeh kureueng di jih deurajat, ndeuek akan tuan peugah. Teuma gohlom nyan tuan peugah bacut, peue di fakir. Nyan. Nyoe lafai fakir lé, fakirun, alimun. Fakirun batée geujamak fuqara. Alimun ulama. Ha, jadi takheun ulama ramé-ramé ureuëng alim. Peue di ureuëng alim nyan mubalaghah bacut teungku, brat that iéleumé geukheun. Maka kheun geutanyoe kadang-kadang hana malée taseubutkan geutanyoe ureuëng alim, bahkan hana malée takheun lôn ulama, padahai kadang-kadang mantong di bawah daripada tarikh itu. Jadi alimun ulama, fakirun fuqara, khatibun khutaba, balighun bulagha, syarifun syurafa. Ha, jadi, peue tateupeue batée geukheun fakirun adalah jamak jih fuqara. Alimun ulama. Soe teuma fakir nyan? Fakir nyan dikheun fakir, nyoe le that ureuëng fakir. Geukheun fakir adalah ureuëng-ureuëng nyang hana harta. Dan kon atau, dan hana usaha. Harta tan, usaha han. Harta teuh dan usaha teuh nyang hana, nyang geupeunafi. Nyang hana cukôp meunurot keubutuhan. Ha. Kiban meunurot keubutuhan, meunurot ureuëng. Gobnyan sidroe ureuëng, saboh peurumoh, saboh aneuëk, dub na harta nyang cukôp untuk uroe nyan. Gobnyan sidroe ureuëng peuet peurumoh. Ka khém ureuëng nyan. Hana peue neukhém. Sidroe ureuëng Peuet peurumoh, 16 aneuk. Nyan beda ngon sidroe ureuëng, sidroe peurumoh, saboh aneuk, sidroe ureuëng inong, sidroe ureuëng, saboh inong, dua boh aneuk. Ban ku. Karena mandum-mandum keubutuhan. Jadi, teuh keu ureuëng fakir, ureuëng-ureuëng harta hana yang dapat menutupi kebutuhan per hari. Teuh harta, harta peue? Bak u, bak limeng, padé, harta, péng. Dari hasil nyan han sép keubutuhan per hari. Nyan geukheun hana harta. Hana harta nyang cukup. Dan hana usaha nyang cukup. Kiban hana usaha cukup? Na usaha peugöt bata, tapi han cukup. Na usaha cruh bada, han cukup. Na usaha peugöt miseue, han cukup. Jadi nyang geukheun fakir, ureuëng nyang hana harta dan hana usaha nyang cukup. Bedakan inoe meunurot mazhab Syafi'i. Meunyoe ureuëng gasien peureulée inoe 100 ribée siuroe. Nyoe lakée meu'ah nyoe. Nyoe treuk nyang peubeutôi kana abu dan kana abati, kana abah, kana walidi, kana ayah. Intuan peugah mantong. Inoe sidroe ureuëng. Sidroe ureuëng. Sidroe inong. Dua aneuk. Aci neupeugah sigoe padub membutuhkan per hari. Cisoe sigoe. Padub, ipat ureuëng inong tagumbu. Padub. Padub. 100. Oke. Sidroe ureuëng inong, sidroe baru agam, sidroe ureuëng inong aneuk dua. Nyan 100 sép. Sép. Nyan peue ureuëng Nabi meunyoe sép. Kiban sép 100 droeneuh. Peue nyang peucaya sam dia tu apa? Dah cakap. Sép. Meunyoe han neukheun sép. Ha, yeh, han. Berarti ata meunyoe ka meuduek saboh, ka meuduek peuet boh. Ata inoe kamoe teungku ramé. Kamé ata nyan teungku. Ha, nyan teungku rayeuk-rayeuk, teungku ubut-ubut. Meunyoe berarti sidroe ureuëng saboh inong, sidroe lakoe, dua boh aneuk, padub cukôp, 200 sép. Nyan, standar 200. 200, ipa ureuëng tagumbu, sép. Nyan kana nyang layak, kana sép 200. Nah, geurumpok tiep-tiep uroe nyan kan 200, 100. Banting tulang 100. Gali lubang, tutup lubang. Gali lubang, tutup. Siuroe sakét, laju mita utang. Nyan geukheun deungon fakir. Oh, miskin, peue haba? Lagée bunoe. Peureulée saboh aneuk, sidroe ureuëng 200. Saboh keuluwarga 200, sidroe geuh nyan, sidroe ma inong, aneuk dua boh, nyoe peureulée 200. Meurumpok 175. Nyoe kheun miskin. Sidroe ureuëng, ha, ni kan. Aneuk geuh dua boh, inong geuh saboh, droe geuh sidroe. Rumoh ka nyang layak dum meunumpok, geujak keureuja bak tukang gali parék, 200 ribée. Sedangkan nafakah nyan pun 200, nyan kaya geukheun. Untuk uroe nyan. Singoh ka sakét, ka gasien teuma. Jadi kaya gasien bisa naik turun. Kon batée kaya sigoe, kaya sabe. Sidroe ureuëng, dua inong, peuet aneuk. Padub bunoe, 400. Meurumpok péng cit 300, gasien. Sidroe ureuëng, lhée inong, 9 aneuk, padub, aban peukheun, aban 800, meurumpok gasien. Nyan lagée nyan, falyuqas ma lam yuqal. Peugah lé. Kias. Nyoe contoh. Nyan meunurot bak ulôn tuan. Jadi, teuh ya kheun fakir adalah ureuëng hana harta nyang cukup dan hana usaha nyang cukup. Apabila na harta, na harta nyang cukup, kiban cara kira? Meunurot ileumèe ulôn tuan adalah meunurot umu ghalib. Meunyoe ureuëng ka abéh umu ghalib, lakée meu'ah, ulôn tuan 73 ka umu. Ilôn tiep-tiep uroe Teungku kira. Dan ilôn hana nafakah ngon ureueng, ngon bunda sagai rumoh. Bloe saboh bungkôh mi ka sabé nyoe. Hana nafakah. Kaya sabé ilôn. Maka teukeudi na ureueng-ureueng jok zakeuet u lakèe mah. U lakèe mah bèk keu lôn neubi, tapi meunyoe dubagi bak lôn jeuet, na hak bagi. Nyan ka jeuet teungku-teungku nyoe geuingat beuh, bèk meuceumoh that bak zakeuet gob. Hai lôn, hai pakon nyoe karena teungku nyang kheun. Meunyoe reutak teungku-teungku lôn, ilôn 73 ka umu, nyoe singoh hana na umu lé. Ilôn asai keuroe nyoe na seudeukah teuk, cut na padum teuk na meureutoh, nyang ka sép teungku. Ka kaya lôn. Leubeh-leubeh na hareuta neubi lé Allah. Apabila meunyoe umu kon hareuta umu ghaleb, nyan kalon. Kalon. Sidroe ureueng bunoe. Nyan sidroe. Peurumoh sidroe. Aneuk dua. Ka umu ka 50 thon. Nyan geukira nibak nyan na hareuta adalah 13 thon treuk. Tiep-tiep uroe beuna keu gobnyan 200, geukira. 13 thon treuk takali padub, padub uroe. Sithon 360. 13 thon treuk padub, berarti 3000 sekian. Geubagi hareuta gobnyan na ipat tanoh blang teukeudi geupeubloe, sép, kaya ureueng. Oh, teukeudi bloe han sép, gasien ureueng. Nyan ada hareuta. Lagèe miseue na péng bak bank laju. Dan leupah masalah haleue hareuem hom ih. Na deposito pat péng bak bank geuh 13 juta. 13 thon treuk, sithon 1 juta nyang sép, nyan kaya geuh nyan. Nyan ureueng na hareuta, karena péng nyoe takheun ju hareuta, alat tukar, saban lagèe hareuta laén. Atau na usaha. Deungon usaha geuh nyan tiep-tiep uroe bisa menghasilkan kebutuhan nyang cukup, nyan kaya. Di bawah cukup, nyan brat han cukup, geukheun fakir. Ubé han cukup, geukheun miskin. Tah usaha pertukangan, tah usaha jak toe upah, tah usaha aneka ragam sinaah, alat-alat ceumeucok ka trép meukeutôk. Nyoe adalah fakir dan miskin. Cuma timbul persoalan, i kamoe teungku pakri. Apabila meunyoe teukeudi miseue meunyoe ureueng sidroe-droe ureueng bimbang deungon ileumèe geuh nyan, itu uroe jak brek kitab. Kan? Bahagian tijik kitab tabe. Deungon geutijik kitab nyan tabe, ha meurumpok jak u blang. Ha meurumpok jak apa, jak yue teubèe. Ha meurumpok jak mita péng. Nyoe jeuet keu saboh manék teuntang fakir han bak lôn. Teungku nyan jeuet geucok seuneh fakir atau miskin untuk menutupi keubutuhan harian, karena geuh nyan laloe ngon jak mita ileumèe. Tapi meunyoe laloe kon bak ileumèe nyang syara atau ileumèe nyang sunat, buet-buet sunat laén, nyan han jeuet teungku. Ha, nyan meunyoe bak ulôn tuan, han jeuet keu manék, gobnyan fakir miskin gobnyan karena geubimbang droe tiep-tiep uroe deungon mita ileumèe sunat. Ileumèe sunat teuh jak bak teungku teuh, bèk bak lôn. Tapi meunyoe bimbang droe deungon ileumèe nyang wajéb atau ileumèe syarak jureuh kheun, nyoe jeuet keu manék. Maka nyan jeuet geucok daripada hareuta zakeuet. Tapi meunyoe ngon sunat, nyoe han jeuet teungku. Pakon? Karena meunyoe ileumèe nyang fardu, ileumèe syar'i nyoe adalah fardu kifayah. Na mubèe peureulèe bacut. Meunyoe mubèe peureulèe, maka keubutuhan untuk umum, maka boleh geucok zakeuet daripada ureueng. Tapi meunyoe atra sunat, kiban cara kuat meurunoe cara ileumèe ilôn peulara iték, peulara manok, ceumeucok, ka trép meukeutôk. Ha, nyan hana troh tingkat keupada fardu kifayah teungku. Kiban cara taplah neuheun kiban. Nyan gadôh jak peulatihan, jak plah neuheun, jak atau jak ini, jak itu. Ha, meurumpok jak u blang. Meuhana peue bloe eungkôt, han jeuet jok hak zakeuet keu nyan. Nyang saboh. Óh nyan timbul peutanyaan. Kamoe duek-duek bak keudè pakri? Karena inoe teungoh online. Ubena keudè ka abéh rumoh-rumoh ureuëng kaya, ka abéh peugöt keu keudè kupi mandum. Ureuëng di sinan, sinoe hana ka lagèe bak kamoe. Sinoe hana ka. Bak kamoe sih Samalanga teuh malam benteng teungku. Teungku-teungku putéh, teungku yub seung. Putéh ureuëng kupiah putéh, Teungku Haji dum. Dak kon Teungku Haji ka sôk nyang putéh-putéh, poh 2 malam woe. Meulai lôk mai uroe nyan ka lheueh peugöt lé bupati, lé PJ bupati deh, han geubi teulak kai somprot nyan. Di Bireuen meunan cit ai walek kai somprot kamoe meuyue woe bawai, pakon ureuëng ladôh bak keudè kupi. Karena laloe agak nyan, hana geureumpok useuha peue haba teungku. Nyan kalon. Wala qala ashabuna la yajuzu, han jeuet, boh takheun baréh tu. Hana jeuet tajok zakeuet keu ureuëng kaya. Ha, ban daripada toh tacok zakeuet daripada siham fakir dan miskin tajok keu ureuëng kaya han jeuet. Nyang fakir miskin teutap keu ureuëng miskin, teutap miskin, han jeuet jok keu ureuëng kaya. Wala ila qadirin, han jeuet lom jok keupada ureuëng nyang mampu ateueh useuha nyang layak dengannya, nyang bisa menutupi keubutuhan. Han kalon. Pat teungoh ipupah jak kueh parék. Han geutajok keudeh. Até pakat jak tatuek padub 150. Han jadroe 200 ibi. Hana ibi 200 teungku. Padahai 150 ka seb. Han geujak geudukhoh sinan bak jambo kop. Geupéh geuet sakét meulasa. Hai meuku imum, bak jok nyan. Kampung. Kampung bu. Han jeuet jok zakeuet keupada ureuëng nyang dukhoh-dukhoh sinan bak jambo kop, bak jambo jaga di mana saja, sedangkan na useuha nyang bisa mencukupi, han geutem jibeuo. Jeuet tajok zakeuet. Ini sok that, jeuet tajok. Nyoe pat kitab geupeugah. Ureuëng jok zakeuet berarti peubeuo ureuëng. Teuma inoe ka han tajok, tanyoe ka geujok lé Jokowi PKH. Tapeugah barang kapeue jok, cok-cok ju. Beungèh-beungèh laju, cok-cok ju. Ha, nyoe, kan? Jadi, wala yajuzu, han jeuet sagai tajok zakeuet dari seunéh kaya. Nyan, ban peukheun keu ban daripada seunéh gasien dan fakir miskin dari keupada ureuëng kaya dan ila qadirin ala kasbin yaliqu bihi yahsulu bihi min kifayatu wa kifayatu iyalih. Cukup untuk useuha droe, cukup useuha untuk keubutuhan droe, keubutuhan keuluwarga. Ha, na useuha, na ureuëng jak peuduek, jak koh pipa ipat. Na ureuëng jak bom, hai tajok jilungan. Inton keudroe. Ha, ié keudroe. Ititop keudroe. Ladeuh don, nyan han jeuet jok zakat fakir, hak dah fakir kiban cit. Teuh, ha, teupeujut, teupeujut. Nyan jok sen, boi pat cok, cok. Dan bèk jak raba, bah, hebat zakeuet i meulasah meuku imum. Nyan lagèe nyan. Jadi, ka. Teuma, meusambong haba bunoe, karena taburu watèe bacut. Meusambong, kiban cara batèe nyan mot-mot dum nyan. Ureuëng nyang maté geupeugah tabi, jeuet tabi mot, ureuëng nyang tinggai puasa jeuet tabi mot. Keu soe tabi? Keupada fakir miskin. Nyan, geupeugah inoe, ila wa masraful amdad, teumpat tasroh mot fakir miskin faqat, duna baqiyatil asma'is samaniyah, han jeuet keupada seunéh-seunéh nyang pan nyang na lam zakeuet. Rupanya sama antara fakir miskin bak zakeuet ngon fakir miskin bak teurimong mot daripada fidyah puasa. Dum na saboh mot, meunurot bak lôn tuan, saboh mot 6 on. Ha, saboh mot 6 on. Maka zakeuet fitrah saboh ma ban peukheun na ban peusak, 6 on, 6 kali 4, 24, maka MPU fitwakan 24 on dulu zakeuet fitrah. Karena saboh mot, meunurot ileumèe lôn, 6 on, 6 on tabi. Ha, jadi keu soe tabi masa ban peukheun daripada ban fidyah daripada puasa, atau fidyah sumpah ka trép meukeudok keupada fakir miskin, geuboh duna baqiyatil asma'is samaniyah, han jeuet tajok keupada seunéh-seunéh nyang pan nyang terdahulu pada pembahagian zakeuet. Nah, jadi antara sama. Jadi berarti miskin, fakir, nyoe sama bak teurimong zakeuet deungon bak teurimong fidyah puasa. Nah, dan beda dengan fakir miskin, ye, miskin dengan miskin istilah nyoe. Nyoe geutanyoe nanggroe Aceh sidroe miskin, nyan kon miskin laén. Dan beda lom dengan ayat Allah Subhanahu wa Taala dalam surah Al-Fatir, "Ya ayuhan nasu antumul fuqara." Hai ureuëng-ureuëng manusia mandum, neukheun lé Allah lam surat Fatir, Antumul fuqara, kamu fuqara mandum. Teucok zakeuet. Jih laén ku, jih fuqara ilallah. Ha, beda boh. Nyoe fuqara ilal mal. Ila nafaqah. Nyoe peureulée kepada kebutuhan udeb. Jih peureulée kepada Allah. Jadi, maka makna fakir fuqara le that dalam Al-Quran, berbeda-beda tempat dan berbeda-beda makna. Kesimpulan, yang pertama, fakir miskin pada zakat sama dengan fakir miskin pada menerima fidyah. Dan yang fakir adalah ureuëng hana harta yang dapat memenuhi kebutuhan harian. Fakir miskin adalah ureuëng hana harta dan hana usaha cit yang bisa tidak memenuhi kebutuhan secara full. Meunyoe fakir, kira-kira jih 2/3, 1/3, maban 40%, kebutuhan bisa tercukup, tapi meunyoe miskin, tuh 70%. Hana bisa tercukup. Meunyoe bisa tercukup, adalah nyan hana lé kheun fakir dan miskin. Di mana di, apa kira adalah kebutuhan droe, kebutuhan keluarga yang wajib nafakah dan menurut umur droe. Lôn lakée meu'ah ubé treuk, itanyoe le dibebani lé cucoe dum. Nyan, gobnyan di rumoh, gobnyan ka tuha dua, geuma tuha ngon nèk tuha. Kamoe sapa cucoe, ma ngon yah lhèe ho kajak malai, peuduek cucoe sinan. Agam limong droe, limong droe apa-apa. Tuha bangka bungkôk nyoe dak useuha keu cucoe, nyan meuteupue. Nyan tabarek geutanyoe ureuëng sosial, bèk neujak cok takot. Droeneuh kaya, hana wajéb keu cucoe. Meunan wajéb keu cucoe jih. Wajéb keu droe, wajéb keu keuluwarga. I cucoe nyan yah bubé raya. Ngai bubé raya bahkan dua boh peurumoh yah. Kaya buet cucoe geutanyoe. Jadi, bèk sampai ilong lôn bantai teungku dong kubi keu peue bagi droe kon dua ngon mawa. Nyoe aneuk miet ramé that keuba. Ya jok ma jadi. Ya jok banyak jadi. Bèk dibeban keunoe. Nyoe sinoe magrur keunoe. Fakir miskin. Kira secara droe sendiri, kebutuhan droe, kebutuhan keluarga nyang jauh nafakah. Mukfi binafaqatil qarib iban. Ha, sidroe peurumoh cukup nafakah lakoe. Nyoe han jeuet geucok dan daripada fakir. Hai pendapat nyang kuat. Meunan cit sidroe ureuëng. Ha, aneuk dibi nafakah lé yah, yah dibi nafakah lé aneuk. Mukfi binafaqatil qarib geukheun ureuëng nyang cukup deungon nafakah keuluwarga daripada sanak saudara, nyoe ureuëng nyoe adalah, na pendapat menegahkan daripada fakir, na pendapat hana. Ma nyang gét bèk geucok, geucok peujeuet, nyang keujeuet khilaf pendapat Azhar dan Qabil Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng mukfi binafaqatil qarib, yakni ureuëng nyang cukup deungon nafakah karabat. Nyan, nafakah karabat nyan adalah na ureuëng peugah jeuet cok, na ureuëng peugah hana teumasok bahagian seuneh fakir miskin. Nyoe keunoe ka leubeh dari 15 minét. 5 minét. Lakée meu'ah Abu, kadang-kadang pat nyang sempurna, silakan Teungku, Abu pun sempurna. Kadang-kadang na peue kheun na nyang hana cukup untuk bisa saya meunyoe na watée tapi leubeh lom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Penjelasan fakir miskin dengan ulasan Walid bandum teumaklum sesuai dengan penjelasan yang ka na sampaikan lé Walid. Yang kedua, fakir miskin dalam zakeuet hana beda antara fakir miskin dalam menerima fidyah. Adakala fidyah puasa dan hal-hal yang lain. Karenanya, meunyoe bak zakeuet han tabri karena gobnyan kon fakir, bak fidyah pih bèk tajok karena gobnyan kon fakir. Meunyoe dalam zakeuet geutanyoe tateupeue droe han jeuet tacok, meunyoe lagée sesuai ngon Walid, anté teuh bak fidyah pih tapeugah, "Lôn hana hak jeuet teurimong fidyah." Mudah-mudahan dengan dua jalan demikian, lebih cepat menjadi perubahan. Nyang geujok han geujok lé karena penjelasan uroe nyoe. Geutanyoe nyang rasa droe han jeuet teurimong han tatem lé teurimong karena terasa lôn adalah kon posisi fakir. Ini hasil kesimpulan yang disampaikan oleh Walid.